Artinya barang siapa bertambah ilmunya padahal tiada bertambah hidayatnya, niscaya tiada bertambah daripada Allah Ta'ala itu melainkan jauh. Jadi apabila kita yang bertambah ilmu tapi hanya bertambah petunjuk dia, yang berdepa bahawa orangnya kantongan Allah tapi ju'uh dengan Allah. Tengok titi orang bertambah ilmu tapi hanya bertambah petunjuk ni. Jadi ilmu yang tak pelajari kamu tambah petunjuk daripada Allah Taala. Yang kan orangnya kan bertambah dengan Allah tapi bertambah ju'uh. Ketahui olehmu hai talib bahwa hidayah dan takwa itu satu jua maknanya. Tetapi ada bagi keduanya itu bidayah dan nihayah. Dan dari karena inilah berkata Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, fa in qulta fama bidayatul hidayah la liujaraba biha nafsi fa'lam anna bidayataha zahirut taqwa wa nihayataha batinatul taqwa fala akibatan illa bittaqwa wala hidayatan illa lil muttaqin. Artinya maka jikalau engkau kata apa bidayah hidayah itu supaya aku coba dengan diriku, maka kata olehmu bahwa bidayatul hidayah itu zahirah takwa dan nihayah tak hidayah itu batinah takwa, dan tiada dapat surga melainkan bagi orang yang takut akan Allah. Dan tiada dapat petunjuk melainkan bagi orang yang takut akan Allah. Jadi hidayah dan takwanya sebuah makna. Di zaman hadis dilikut si orang kasa yang pertama ilmi tapi hana pertama hidayah. Mana hidayah takwa. Hana pertama ia kepada Allah. Ilmi pertama-tama tapi hana pertama ia kepada Allah. Yang orangnya kan dengan Allah tapi pertama ju'uh. Kita yang sebenarnya ketika pertama ilmi pertama ia kepada Allah, pertama ilmi pertama ia kepada Allah, makin merunduk kena. Makin merendahkan diri, makin pertama umbung, pertama haya. Itu hanya kadang-kadang pertama ilmi pertama umbung, pertama tanggap rokah hebat, tanggap rokah haya. Jadi yang pertama ilmu tapi keanggap orang pertama hayu, pertama hebatnya pertama dengan Allah tapi pertama ju'uh dengan Allah. Iban sih yang sebenarnya kata yang pertama ilmu yang pertama hia kepada Allah, pertama ilmu yang pertama hia kepada Allah. Yang tanda orangnya makin dengan Allah, makin dengan Allah. Antara takwa dengan hidayah sebuah makna yang huruf dalam kitab yang lain. Tetapi ada bagi keduanya bidayah. Tetapi antara bidayah dan hidayah dan takwanya na bidayah dan na nihayah. Mana bidayah yang permulaan, nihayah penghabisan. Oleh karenanya disebutkan oleh Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Perbalikan. Jadi dia kata temannya. Itu bidayatul hidayah, nak long coba jiwa lu, nak long coba nafsu lu. Berada boleh kita tengok bahawa bidayah permulaan hidayah adalah zahir takwa. Bidayah hidayah zahir takwa. Dia haju katanya yakin dah sembahyang, yakin dah puasa, yakin
tak berbuat kebaikan. Sedangkan nihayah hidayah batinah takwa. Sedangkan nihayah ji adalah batin takwa itu dalam hati. Tidak menjadi sama dengan bidayah hidayah yang adalah zahir takwa. Dia bertanya orang yang betul-betul ia kepada Allah, yakin dan sembahyang, yakin tak puasa. Adapun nihayah hidayah batin takwa itulah mati. Bidayah yang lahir, sedangkan nihayah adalah itu batin. Dan han merempak sidara orang syurga melainkan bagi orang yang ia kepada Allah. Dan han merempak petunjuk sidara orang melainkan itu orang yang ia kepada Allah. Jadi baru kita merempak petunjuk daripada Allah apabila betul-betul kita orang yang takwa kepada Allah. Bermula takwa dan hidayah itu iaitu ibadat daripada mengerjakan taat yang disuruh Allah Ta'ala, sama ada taat zahir atau batin. Jadi takwa dan hidayahnya adalah ibadat daripada tabubut taat kepada Allah dengan tak kerjakan perbuatan yang diuji oleh Allah, baik yang taat zahir ataupun batin. Taat zahir tu ada sembahyang, ada puasa, yang batin benar rida, benar tawadu, merendah diri, sabar, dan menjauh akan maksiat yang ditegah akan Allah Ta'ala, sama ada maksiat zahir atau maksiat batin. Dan tak jauh maksiat ada yang larang oleh Allah. Bukan maksiat zahir lagi contoh menzina, menjudi, tak jauh. Atau maksiat batin, iaitu dalam hati hubur dunia, hubur riasah, tamak, dengki, iri, takabur, yang tak jauh. Seperti yang lagi hamba menyebutkan di dalam kitab ini, yang mengandung akan disebutkan oleh musannif dalam kitab yang insya-Allah taala. Kata olehmu hai Talib bahwasanya murad dengan taat yang zahir itu iaitu seperti sembahyang. Jadi maksud dengan taat zahir iaitu sebagai contoh sembahyang dan puasa dan naik haji dan memberi zakat dan barang sebagainya. Yang taat zahir. Dan maksud dan murad dengan taat batin itu iaitu segala sifat yang kepujian seperti ikhlas dan merendahkan diri dan nasihat dan zahid dan sabar dan hilmi dan tawakal dan barang sebagainya. Adapun taat batin, sebagai contoh, taat batin itu tahiasi batin dengan sifat-sifat yang terpuji. Sebagai contoh, rasa ikhlas yang kita beramal, merendahkan diri dan nasihat, menerima katanya apa yang pupu mentang yang dipegah legap, dan tapi nasihat kepada orang lain, dan zahid iaitu hana galak kepada dunia, dan sabar menahan diri daripada sesuatu, sabar di atas taat, sabar di atas maksiat, dan sabar di atas badan, dan hilmi itu sifat kasih sayang dan tawakal dan barang sebagainya, dan dalam sifat-sifat yang terpuji. Yang maksud daripada taat batin. Dan bermula murad dengan maksiat zahir itu iaitu seperti zina dan mencuri dan minum arak dan membunuh orang dan memalu orang dan memaki orang dan mengupat orang dan barang sebagainya. Adapun maksiat zahir, contoh zina yang tak pujuh, cacu-mencu tak pujuh, minum arak tak pujuh dan tak pogok, dan tak membunuh orang dan memalu. Membunuh tak mati, memalu tak gitu kena duduk atas tempat, dan memaki orang yang tak kena orang dan mengupat.
yang termasuk maksiat zahir. Anjir kita dah mengumpat kau tapi baik dah tak caci kau. Yang maksud daripada maksiat zahir. Dan murad dengan maksiat batin yaitu segala sifat yang kecelaan seperti riya dan ujub dan kibrun dan hasud dan keluh dan kasih kepada dunia dan barang sebagainya seperti yang lagi hamba akan sebut dalam kitab ini insya-Allah taala. Adapun maksiat maksud dengan maksiat batin adalah sifat-sifat yang tercela, sifat-sifat yang hanaga lagi contoh riya. Batin kita yang beramal kerana Allah yang mukabalah daripada ikhlas. Mengikhlas beribadat kerana Allah kerana mengharapkan pujian ataupun sanjungan. Riya kita daripada mengharapkan pujian sanjungan. Pada ramai orang rakin di dalam sedekah, pada hana orang kah hana dalam sedekah. Pada masjidnya naik buat pengumuman yakin dalam sumbang. Pada hana pengumuman kah buat sumbang kerana hana timbul sifat anggapan yang negatif kah berukdan dengan kurna do panitia yang pun kah kepejahara kepai hana bangun je yang sama dengan kita yang bantu hana ikhlas riya dan ujub menganggap penaji rod lebih daripada orang lain. Takabur menganggap rod lebih tapi sampingnya tapi nagap dan menolak kebenaran. Dan hasud iaitu cita-cita supaya nikmat yang diperoleh dari orang lain bergada. Yang hasud yang merupakan sifat-sifat yang hanaga. Dan kasih kepada dunia, cinta kepada dunia yang merupakan sifat yang hanaga sih. Karena bukan kerana orang cinta kepada dunia yang akan menghalalkan segala cara. Anak pelai tahu pekenyan hali harum anak pelai tahu. Kadang-kadang bisa dengan cinta dunia yang pohgop. Kadang-kadang untuk meraih pangkat yang tinggi, jabatan yang tinggi, pohgop boleh. Dan kadang-kadang ingin jadi celek. Kadang upat gop, kadang fitnah gop supaya orangnya sampai berhasil. Yang karena cinta kepada dunia dan barang sebagainya yang akan berhukum dengan sifat-sifatnya, baik yang sifat yang terpuji ataupun sifat yang tercela yang insya-Allah akan dijelaskan dalam kitab ini. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah biha